Hello, welcome back. Aji bi moi laga channel te khata video clip ekta ani ase. Etu video tu hoise koile ama aro baba laga morom tu kiman bi dangor ase koa laga apni khan ke dikhai di ase. Ama laga morom te sai kena jaile ami khan ke kiman bi care kuri, kiman bi morom kuri, ami khan logote prarthana kuri kena education kinaka dibo ami khan ke prarthana kuri kena pathai di. Ama khan tu ami khan ke kiman bi morom, kiman bi care. Etu pra ama laga morom aji ami khan sob pra jani kena thakibo. Ama jinda thaka time te ami khan ama laga kotha mani kena thakibo. Etia baba khan laga morom ke sai kena jabo. Baba khan laga morom bi kiman bi dangor, kiman bi bhal. Ama kinaka care kuri, etu nishina baba khan pra bi care kuri. Baba khan bi bacha khan logote prarthana kuri kena, samjhai kena school te pathai. Baba laga morom bi ama laga morom nishina ase. Etu pra aji baba ama thakia amar sathi ni sathi khan jinda thaka samai te tai khan laga kotha mani kena ami khan tahan ke honor kuri kena thakibo de koi kena baba ama tu apni ami nimite second Jisu ase, second Jesus. Etu nimite baba ama ke ami khan morom kurishe koile baba ama laga ashirwad ami khan sob manu pabo.